Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Jumpa lagi di channel kita Nasrul Hunter. Oke kawan, saya akan coba hunting lagi di sore hari ya. Semoga kita bisa poin lagi ya. Tadi saya poin 1 ya, belum punah ya. Ini dia, mantap ya, poin di perjalanan tadi ya. Dan sekarang saya lagi nyangkung ya kawan, nyangkung ya. Kita coba nyangkung dulu, siapa tahu ada yang datang ya. Oke kawan, saksikan terus keseruan saya. Dan terima kasih banyak yang sudah mendukung channel saya. Semoga kalian semua selalu diberi kesehatan dan dilancarkan segala urusannya. Oke kawan, let's go hunting. Ada punah teman-teman. Kita mau coba sosial punahnya. Bismillah. Tuh guys. Tapi ya guys, siapa yang punai? Jos kandos. Kita mau jemput punya dulu guys. Ini spotnya agak ekstrim guys ya. Tadi saya susutnya di sini guys, punyanya lagi makan ya. Saya di jarak 15 meter tadi nih ya. Kita mau jemput punya dulu. Tadi kita shoot di sini ya. Tadi kita shoot di sini ya. Kita mau cari punya dulu guys ya. Tadi dia makan di sini. Oh, itu bulunya guys ya. Itu dia bulunya. Itu dia nyangkut ya. Alhamdulillah ketemu jos kandos. Mantap ya teman-teman. Agak ribet guys. Mantap ya, jos kandos. Tadi ya sudah sini sih ya. Kita lanjut hunting lagi guys. Mantap. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Mantap guys. Oke kawan, sampai di sini dulu hunting kita ya. Karena sudah malam juga ya, sudah malam. Bu, tikukurnya tidak ada yang datang ya. Tapi alhamdulillah kita poin 2 ya. Punai dan tekukur ya. Tadi ada beberapa guys yang kena ya. Tapi ada yang jatuh di ilalang, itu rumput yang di belakang sana ya. Susah ketemunya guys. Dan ada juga yang kurang telak guys. Oke guys, sampai di sini dulu video dari saya. Semoga kalian suka ya. Dan jangan lupa tekan tombol yang di bawah ya. Subscribe ya. Mantap. Oke guys, salam satu laras. Salam ngeklik ya guys. Mantap.